1. Sprite. Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12 gis na. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa Gabos mga tugang inilang kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinamaging tagapagbaretang unyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, lumang kinamumugtakan kan riles nin train na pwedeng gibuhon na tinampo. Water system project pinapakusog pa sa Daragalbay. Bareta sa lado nasyonal magmang Pasko ang punteriya sa Metro Manila kontra sa COVID-19. 8.5 milyones ng mga estudyante naka-enroll sa school year 2021 hanggang 2022. Bareta sa ibang nasyon, biyay kang US Vice President pasiring sa Vietnam na atraso dahil sa Havana Syndrome. Bareta sa lado ni sports, Pinay Tokyo Olympic silver medalist Neste Petesio naghahanda na sa SEA Games. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Hinawan nga sigurasyon ni ako Bicol Party List Representative Pino Garbin na dayman masasayang ang riles kan tren. Alis sa Daraga, pasiring sa Legazpi City sa oras sa magkaiguan ng operasyon ang Philippine National Railways. Pasiring sa Sorsogon na dain naman maagi sa Legazpi City. Yan sinabi na kan sinda mag-oro ni PNR General Manager June Magno. Ang plano kan manamiento kan PNR na ang lugar na kinamumugtakan kan riles pwedeng gibuo na alternate road. Kaning dain na magubot ang bulos kan trapiko sa Daraga asin Legazpi City asin pwede man nagamiton bilang tramline. Baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas.
Dahilan tadayong katultulan ng serbisyo kan prime water sa mga barangay kan Daragalbay, ang gobyerno lokal nagkaigwanan ng lakdang na mag-implementar ng water system projects na aning masimbagan ang pangaipon ng tubig kan mga konsumidores. Ang siring na bagay na notaran kung saan itinaon ng kwenta kan gobyerno lokal ang water system facilities sa mga barangay mantang ini papadagos pa sa ibang lugar. E naman kaya ang maserbihan kan prime water. Sinabi ng Alcalde Vic Bareta na kaipon marisulberan ang problema sa tubig. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Kinawan nga sugarasyon ni ang Probinsyano Party List Representative Alfred De Los Santos na paragos sindang matabang para sa ikararahay kan mga barangay. Kaming makamtan ang progreso kan mga ini siring man. Mapaangat ang kabuhayan kan mga namamanuan. Ang siring na bagay piniluwas niya matapos ang APPL o ang Probinsyano Party List magipagtabangan. Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda para sa pagbukas kan tinampo pohon sa Purok 5 kan Barangay Nabasan pasiring sa Barangay San Rafael, Daragalbay. Siyan sinabi na ang mga namanuaan magkakalaom nin mas dakulpang mga proyekto sa paagi kan serbisyong probinsyano. Sa ibong nalado, pinasalamatan man ni De Los Santos si Salceda sa maray na pagtatabangan ng ninda. Baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Nangaporan si Gobernador Antonio Cocan Masbate sa publiko na magsunod asin makipag-cooperar sa mga pinapautob nindang polisiya. Katako dinikan 46 na kolorum na vans na naharang kan CSUT masin pinabalik sa lugar na sinang pinaghalayan dahil sa peke ang mga darang vaccination cards asin coordination letter hal isa indang local government unit. Sigun kay Ko, bako karaw-karawan patakot darakan COVID-19 kung kayaan sa indang pinag-implementar na orden dahil sa seguridad asing kapakanan kan mga masbateño ang pinagpoprotehiran ninda. Nagpasalamat man ang opisyal sa mga saiyang mga personahes na nagkakaigwa ng inspeksyon asin border checkpoint sa barangay Palapas Ligaw asin Putyaw Sorsogon taning siguro ng mga masakay sa barko pasiring sa Islang Probinsya. Ang fully vaccinated na 15 días ang nakakaagi. Mientras na makauli naman ang nasa 203 na mga pasaheros na stranded nin 7 aldaw sa Piudoran Port matapos na magpadala nin medical team ang PDRRMO Masbate na matest sa mga nasabing persona. Sa ngunya nagpagirumdum si Ko sa mga gustong mag-uli na wala ning kumpletong dokumento na ibitaran ang mga kolorum na van na may package deal na may kaiba na vaccination card asing coordination letter dahil sa daiman sinda tutugutan na makabiyahe pasisiring sa Masbate. Baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Igibuhon po sa Agosto 30, 2021 hanggang Setyembre 5, 2021 ang Philippine Military Academy of PMA Entrance Exam sa Legazpi City. Ini matapos na maatraso kan Agosto 18 hanggang 22 asin pinag-reschedule sa nasabing petsa. Sigun sa pendeluwas na abiso kan Naval Forces Southern Luzon na pirmado ni Lieutenant Rigel Gatarin, Director of Public Affairs Office, mangyayari nasabing eksaminasyon sa Naval Forces Southern Luzon Naval Station, Julhasan Arasain Government Site, Rawis, Legazpi City. Kung saan ng Setyembre 2, iguanin 300 na PMAEE examinees asin 340 na examinees man na nakaschedule sa Setyembre 3, 2021. Kasabay kayo nagpagirumdum ang opisyal sa gabos na mga exam na kayo po na magsulog ng face mask, face shield, magmantinir sa social distancing asin magsunod sa protocol bilang pagsiguro na dahi matamaan ng COVID-19. Baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Mas pigpapakusog pa kan lokal na gobyerno kan Kamaligalbayan sa indang espuersos asing kampanya na mas mapababa ang kaso ng COVID-19 sa banwaan. Patunay kayo ng pag-implementar ng panibagong curfew hours po na alas 9 ng banggi hanggang alas 4 ng maga. Pasado na mas Executive Order No. 25-2021. Base sa indang datos, nasa 208 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19, 189 digdiya nakarecover, 15 ang nagadaan asin 4 ang aktibong kaso. Sinabi ni Mayor Caloy Baldo, epuan pa manggirari na magsulog ng face mask ang mga residentes kung sindang nasa luwas kan sindang residensya. Asin ang gabos sa mga kamaligenyos na may planong magbiyahe paluwas sa probinsya asin reyon bakunado man o dayang pwedeng mag-request ng travel pass sa Kamalig Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office bago magbiyahe. Mientras ang mga personang halis sa luwas kan Bicol Region na mabisita sa Saindang Banwa
Ang kay po naman na magpresentar ng negatibong resulta ng RT-PCR test, saliva, antigen test sa ginibong tulong aldaw bago magbiyahe. Ang mga personang mapalyar na magpresentar ng siring na dokumento sa mga border control point, ang kay po magkwarantina ng 14 dias ang gawos man na mauli sa indang munisipyo. Ang kay po na mag-report sa Kamalig Training Center 24/7 holding and screening area sa barangay Salugan para sa disinfection, profiling, testing, asin assessment. Ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Ang gabos sa mga biyahero pasisiring sa Catanduanes ang kay po na i-print ang sa indang aprobadong Travel Coordination Permit o TCP asin ipresentar sa Tabaco Port Border Control and abiso na ipinluwas kan Incident Management Team kang Catanduanes para sa mga personang may planong magkalaog sa indang probinsya. Mientras naman tinido man kirarayan polisiya na kay po na isumitir ang mga pinaghahagan na dokumento siring na sana kan negatibong resulta ng RT-PCR, antigen, saliva test sa indang Safe, Swift and Smart Passage o SPAS Travel Management System. Pasado sa indang COVID-19 tracker kang Agosto 24, 2021, ang Catanduanes sa nigwaning 73 na aktibong kaso ng COVID-19, 50 ang asymptomatic, 21 ang may mild symptoms, 0 ang severe asin 1013 ang kumpirmadong kaso kan nakakagadan na helang. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kay Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay kita, Be, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Mag-spaghetti tayo, El Real ang pasta ko, El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at
sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para echapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Neuropion, Neuropion. Neuropion, Neuropion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Para kita sa mga Bareta kunyan, sa mga Bareta sa lado nasyonal. Maugmang Pasko. Inisigon kay MMDA Chairman Benur Abalos ang pinagtutumbok kan vaccination program kontra COVID-19 kan NCR. Sinabi ni Abalos na maabot na sa 44% kan mga taga Metro Manila ang fully vaccinated na sin 76%. Ang nagahalat na sanak ang sa indang second dose. Sinabi ni Abalos na nasa 11.7 milyon na COVID-19 vaccine doses na naitudok sa Metro Manila. Irit ng pinag-anunsyo ni Abalos na nagkasundo ang local government unit sa Metro Manila na bakuna ng kanya-kanyang mga residente. Sinabi niyang patapos na ang San Juan, mantang handaan patero sa Sin Mandaluyong na magbakuna nin mga non-resident. Nasa 8.5 milyon na estudyante na sa nasyon ang nakapag-enroll para sa school year 2021 hanggang 2022. Sa pinuluwas sa datos kan DepEd, nasa kabilugan na bilang kan mga enrollees sa basic formal education sa publiko as in pribadong eskwelahan sa bilog na nasyon na minabot na sa 8,557,205. Nairehistro sa Region 4A o Calabarzon ang pinakahalangkaw na numero ng mga enrollees na may 1,430,535 na sinundan kan Region 3 o Central Luzon na may 829,624 as in National Capital Region NCR na may 815,888
1857. Sinabi ni DepEd Secretary Leonor Briones na nagkakaigwanin pagluya sa reporting kan enrollment data dahil may mga ibang eskwelahan ang pagkukuha ang unang enrollment form. Ang enrollment sa nasyon nagpuon kan Agosto 16 na matatapos sa September 13 na yung primerong aldaw kan klase sa nasyon. Handa na ang Department of Education na DepEd sa school opening sa iraram kan new normal. Tulong si Manay ni bagong formal na pagbukas kan school year 2021 hanggang 2022 sa September 13. Katakot kayo na ilalanser kan DepEd ang Oplan Balik Eskwela Public Assistance Command Center o OBPAC na may temang bayanihan para sa ligtas na balik eskwela poong September 6 sa Code 17. Sinabi ni DepEd Undersecretary Nepomuceno Malalua nan OBE iyon 2-week national activity kan DepEd na may kamawatan na simbagon ang mga kahapotan, reklamo, siniba pang concerns na ordinary nang namamatean kan publiko sa pagpuon kan ralaugan ng klase. Mantang sinabi kan ahensya na sa ngunyan nasa 8 milyon na estudyante nang nakapag-enroll para sa maabot na school opening. Pinakalangkaw na numero ng enrollees sa nairestro sa Calabarzon, sinundan kan NCR asin Central Luzon. Nagpahayag ng interes ang Pilipinas na hagado ng tabang kan Israel para sa gibuhon na 2022 eleksyon sa taho kan namamatean na coronavirus pandemic. Ini matapos na naging matrayumpo na eleksyon na ginibo sa Israel. Sigon kay Israel Acting Ambassador to Manila, Nir Balzam, nakahanda sindang ihiras sa national government ang sindang mga naaraman para sa ligtas na eleksyon. Siring man may mga paagi sigon kay Balzam na dapat tawanan ng atensyon kan Pilipinas kay iba ng vaccination status kan nasyon asin ang mga karapat-dapat na botante. Napag-araman na dakulang hagyat sa nasyon ang pagkondukta ng eleksyon kung saan dapat ini maging super spreader event asin masiguro na naipapautob ang safety protocol. Bareta sa ibang nasyon. Natraso ni nagkapirang oras ang biyahe ni US Vice President Kamala Harris pasiring sa Vietnam dahil sa pinagkasabing report kan posibleng pagrapado kan Havana Syndrome. Ang misteryosong insidente nagresulta sa paghelang kan mga US officials kan nakaaging mga taon. Sinabi kan tagapagtarap ni Harris na si Rachel Chen na nagibungo na sindaning hararom na assessment bago magdiretso sa nasabing nasyon. Wala man na problema sa salud ng US Vice President sigun kay Chen. Si Harris halis sa Singapore asin 3 oras na natraso ang biyahe kay ni sa Vietnam lunad kan Air Force One. Bareta sa lado ni sport. Matapos kan kampanya sa Tokyo Olympics, si Pinay silver medalist Nesty Petesio mahanda na para sa 2021 Southeast Asian Games sa Vietnam as in 2024 Paris Olympics. Sinabi ng Association of Boxing Alliances in the Philippines President Ricky Vargas na si Petesio mabawi ning mas makusog matapos makuha ang silver medal sa Women's Featherweight Division sa Tokyo Olympics. Naniniwala siya na maabot ang panahon sa Summer Games makukuha ang gold medal ni Petesio. Chewy anapod yan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban sa bagonindang imbensyon na Larkbox Mini Personal Computer. Palm size na ini na may silence cooling fan, vapor chamber, split motherboard, as in storage expansion. Magiyan as in portable na pwede mong bitbiton maski sa ingka magduman, as in may mga interface arogan HDMI, USB-C charge, as in USB 3.0. Patok na patok ini sa mga presentations dahil dahil mo na kay puan magbitbit din magabat as in dakulang desktop o kaya laptop dahil sa Paikan Chewy Mini PC. Pwede mo nang i-connectar nin direct ang projector para sa large screen display. Maghiling nin pelikula as in ipapamantang may Bluetooth capability man ang gadget na ini. Istorya na iiba. Bareta ang pag-ugbon ni sarong baby shark sa aquarium sa Italy dahil puro babaeng pating sanang naka-star sa nasabing aquarium. Ikanabigla kan pagbutwa kan baby shark sa Aquario Calagonone sa Sardinia, Italy. Dahil sa duwang pating sanang naka-star duman sa laog ni nagkaperang dekada asin parehong babae pa ang mga ini. Pinagtutubunan na sarong kaso ng asexual reproduction ng pagluwas kan baby shark. Ipabadara pa kan mga namamahala sa aquarium sa mga eksperto ang DNA sample kan baby shark para maaraman kung kapareho kan DNA kaini ang pating na nag-ugbon sa iya. Tulong klase sa naning patingan pinagtutubunan na may kakayanan ni asexual reproduction o may kakayahan na mag-ugbon maski daing partner na babae asin lalaki. Flashback. Agosto 26 kan taon 1903 kan aprobara ni Governor General William Howard Taft ang Republic Act No. 854 o ang pensyonado lokan American government sa Pilipinas. Ang nasabing lay nagtutugo sa mga kwalipikadong estudyanteng Pilipino na mag-adal bilang scholar gastos kan colonial government sa maniba-ibang universidad at kolehiyo sa Estados Unidos.
Ang mga estudyante inapod na pensyonados, pagkuman talagang mayaman kundi nagkaigwa ng degree sa government as in administration sa Amerika. Sa pagbalik ninda sa Pilipinas, entitled sindang mag-okupar ng importanteng papel as in posisyon sa gobyerno sa manibaibang sektor arugan agrikultura, negosyo, edukasyon as in kadakul pangiba. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base. Patarawang tabang News Director din Prata Siyempre News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sino nang itagapagbaretang kunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Kaya maghalin na magbuknat, masunod na programa ang Iskaramusa. Kaya ba sa Angel Mustasa, pagkatapos na nagkapi ng mga pakirumdom. Nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing ang kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Mareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang.
Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad